Biak mal kä Nath Vision TV. Gua̱a̱th in lɔ kɔn lɛr kɔn lɔ kɔn ka liŋ thi̱n. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th in lɔ kɔn lɛr kɔn liŋ thi̱n kä Nath Vision TV. Go̱rä bi rɔɔd pal piny kɛ liɛŋdä mi ji̱ ram kɛl. Mi jɔɔc jɛn ɣöö liŋä kä Nath Vision TV. Go̱o̱rä mi ji̱ ram new kɛn channel, go̱o̱rä bi subscribe kɛ nhiam kiɛ bi jɛ guɔ̱ɔ̱r bi jɛ mat kä ni ti kɔ̱kiɛn kɛl. Ruacɛ mi go̱o̱rä kam jɛ yɛ yɛn ni diaal in te kä Nath Vision TV. Mi ji̱ ram kɛl kä Nath Vision TV go̱o̱rä bi subscribe kɛ nhiam kiɛ bi share kiɛ bi mat kä ni ti kɔ̱kiɛn kɛl. Mɛ cu jɛ pär wi̱i̱ kiɛ jɛ cu jɛ forget. Ɛnɔnɔ. Ɣöö mɛn bä lar yɛ ɣöö mɛn tuɔɔk kä wut mi cua Kiir Mayardit, kɛ mɛn cɛ lat kä kɔn kiɛ kä Junub Sudan ŋäc kɔn ɛn ɣöö mɛn ci tuɔɔk kä Junub Sudan ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci ko̱r mi di̱t cɛ tuɔɔk rɛy Junub Sudan cɛ ri mi ŋäc kɔn ɣöö cɛ tuɔɔk ni kɛ 2013. Amäni täämɛni tëë thi̱n ko̱r mɛni. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö min go̱o̱r ba bɛ lat yɛ, duŋ wut mi cua la dɔlɔr, kɛ wut cua kɔn cua la lɛy, kɛ wut in cua lɛ Dak Duɔ̱p, Dak Duɔ̱p Rɛt, wal, ya, Dak Duɔ̱p Rɛt, ya. Ram min dɔ̱ŋ in ca nööŋ ala kuäär. Nɔnɔ. Wut mi cɔal Kɔŋ Cuɛr Alɛ ca jɛ nööŋ, wut mi cɔal Kiir Mayar ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn in ɣöö ca jɛ nööŋ ala ɣöö ɛ wali mi jɔɔc ɛ bi ti kä Upper Nile State, la wali kä Upper Nile State. Nɔnɔ. Cɛ ruec cɛ gua̱a̱r lat kä Upper Nile State, mi jɔɔc in ɣöö cɛ gua̱a̱r cɛ jɛ lat kiɛ cɛ gua̱a̱r mi go̱o̱r Kiir Mayar cɛ jɛ lat kɛ ci Kiir Mayar cɛ jɛ promote ku bɛ wä nhiam kiɛ bɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ bɛ nyɔk naŋ thi̱n mi jɔɔc ɛ bɛ lat thi̱n kiɛ bɛ revenge bɛ wä lat thi̱n. Ya. Ku jɛn ca raan la̱t kɛɛl kɛ ji̱ mi gɔaa mi cɛ ŋäth. Ku ŋäc kɔn i̱ ɣöö raan mi lɛ di gɔaa la ja̱ nhɔakɛ. Inɔnɔ. Ce̱tkɛ mi lɛ na kɛ gɔaa, dee kɛn ca ji̱ nhɔk ni la ja̱ nhɔakɛ. Ɛnɔnɔ. Ala wun yali Kɔŋ Cuɛr Alɛ ca jɛ nhɔk wun ya Kiir Mayar ku lɛ dee ni ni kɛ diaal tin go̱o̱r kɛ tin go̱o̱r. Ɛnɔnɔ. Ca wut mi cɔali Dɔlɔr Rut ca bɛ kuany, wut mi cɔal Kɔŋ Cuɛr Alɛ. Ca bɛ lath guɔ wut mi cɔal Kɔŋ Cuɛr Alɛ, ɛn wut cɔal Dɔlɔr Rut. Cɛ ben la kuäär Upper Nile State. Dɔlɔr Rut cɛ wut mi jɛn thilɛ background kä dee ce̱tkɛ mi ci kɔn lat ni jɛn ɛ civilian kä thilɛ background kä dee. Nɛmɛ cɛ ruac mi di̱i̱t cɛ nööŋ kam ji̱ wec kärɔ̱diɛn kä ɣöö ram thil background kä dee. Bɛ ŋu bɛ lät kä na kiɛ bɛ ŋu bɛ lat. Ɛnɔnɔ cɛ ruac mi di̱i̱t cɛ nööŋ ɔ nyɔk purpose in kuany kɛ wut mi cɔal i̱ Dɔlɔr ŋäc kɔn in ɣöö kuany jɛ kɛ wut, bɛ wut mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ bɛ jɛ bɛ kɛp kiɛ bɛ jɛ kiɛ ci duɔth ni gua̱a̱th in ɣöö ci duɔth ni dhɔriɛn ala jɛn ci duɔth kɛ ɣöö kɛn wut mi cɔal i̱ Kɔŋ Cuɛr Alɛ kɛn cop thi̱n kɛ ɣöö ci na pek kä Burbiey kɛn na wä kä Makɛr kɛn Madiŋ. Ɛnɔnɔ a wä nhiam kä wänä kä Malɔw. Ɛnɔnɔ kɛn na cop thi̱n. Kual a go̱o̱r ɣöö dee wut mi ca Dɔlɔr dee bi cop kä kɛn guäth tin. Kä dee wut mi ca Kaŋ Makanɛ dee jɛ kɛp. Kiɛ dee lät tɔ dee kɛ la̱t rɛy wec in guamɔni. Jɛn in go̱o̱r kɛn mɔ kɛn ɣöö bɛ cop kä border. Wut mi cɔal i̱ Dɔlɔr cɛ jɛ lar ni ɣöö headquarter ala headquarter mɛ cieŋ thi̱n cɛ wä bɛ jɛ wuth kä Makal, bɛ wuth kä Makal bɛ nööŋ kä Nasir. Ruac ɛmɔ ci wut mi cɔal i̱ Dɔlɔr cɛ jɛ lat. Dɔlɔr mi ca jɔɔc cɛ ruac kɛ ciɛ man mɛn ca jiök ɛn ɣöö ŋäcnɛ mɛn bek kɛ ji̱ kä ŋäcnɛ mɛn wi̱i̱ thi̱n. Ni nɔnɔ. Plan ca duec jɛn. Ŋäcnɛ kɛɛliw. Ti ni kui̱c. Ɛnɔnɔ. Kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö ɛn mɛn bɛ ko̱ bɛ ga guaŋ bɛ ka bɛ daak dɛɛr bɛ nyiäŋ kɛnɛ nɛy ti kɔ̱ŋ bɛ ka bɛ daak ko bɛ ga guaŋ bɛ kɛ rɛt da̱a̱k. Ruac ɛmɛ jɛn ruac ɛn go̱o̱r ɣöö dee bi tuɔɔk kä ga guaŋ ɛ täämɛ ni kɛ jɛn täämɛ mɛ. Ɛnɔnɔ. Ko dee ga guaŋ dee ka da̱a̱k dee ga guaŋ dee kɛ tekɛ ko̱r kiɛ dee kɛ nyieny kɛ rɔ̱diɛn. Ci wut mi cɔal i̱ Dɔlɔr cɛ jɔɔc ni ɣöö ca min bɛ jɛ ca ŋa̱c kiɛ ca duɔ̱ndɛ ca ni ŋa̱c jɛ kɛn nɔnɔ ben. Kuay la nyɔk mi dɔ̱ŋ mɛ, tëëkɛ wut mi ca kuany nyɔk ɛ tɛm ruac kɔn mi wut ga guaŋ bä nyɔk, kɛ gua̱a̱th Dɔlɔr ko Dɔlɔr ci wut ci kuinydɛ cɛ tekɛ ŋa̱k nɔm kiɛ cɛ tekɛ ruanyni. Ku ca mɛn bɛkɛ jɛ ca jɛ ŋa̱c kä jɛ nɔn thilɛ background kä dee ku bɛ ri beny mi ci nɔ bɛ bi luäŋ kɛ läni. Cɛ kɛn guiɛ jɛ ɣöö ciɛ jɛ bi luäŋ. Ɛnɔnɔ. Tɛmɛ ni ca woc ca ga guaŋ mi dɔ̱diɛn ca jɛ lath, kä lo̱k ɣöö lath kɛ ciötdɛ jɛn cualɛ Dak. Ɛnɔnɔ. Jɛn wut in ca nöŋ ala ɣöö bi ben kä Upper Nile State kɛ gua̱a̱th wut mi cualɛ Dɔlɔr. Ɛn tɛmɛ ni min jathin lɛt rɔɔdɛ mi ci nɛmɛ, kä Upper Nile State, jɛn lɛt rɔɔdɛ kiɛ secret in go̱o̱r bä lar yɛ yɛn Nuäär diaal. Yɛn Nuäär diaal la guiy online kä Nuer Vision TV. Go̱o̱r ɣöö bä yɛ bi la thuɔ̱k kiɛ bä yɛ bi la lɛr ɛn tuɔɔk kiɛ min lɛr rɔɔdɛ. Bia te mal, thank you. Cu ji̱ pär wec in ɣöö bi subscribe Nuer Vision TV. Thank you.